La sangre se acumuló a mis pies. Dio su última advertencia, pero ya había perdido toda oportunidad. El grito de Verónica resonó en las calles empedradas de Granada como un eco de las campanas de la catedral, rompiendo el silencio de la noche andaluza. Y yo, Marta, con las manos temblorosas y el corazón hecho trizas. Supe que ese instante en la sombra de la Alhambra era el fin de todo lo que habíamos construido en secreto. Me llamo Marta Ruiz. Tengo 28 años y nací en las colinas secas de Córdoba. Pero Granada me robó el alma hace 3 años. Cuando llegué aquí huyendo de un pasado que aún me persigue como un fantasma en las procesiones de Semana Santa. Era una pintora frustrada, con pinceles manchados de óxido y sueños de exponer en las galerías de Madrid. Pero la vida me había dado un revés, mi madre, devota hasta la médula, me había echado de casa al descubrir una carta de amor que escribía una chica en la universidad. Eres una vergüenza para la familia, Marta. Dios no perdona eso, me dijo, con la cruz del rosario apretada en su puño. Así que huí al sur, a esta ciudad de palacios moriscos y suspiros escondidos, donde el albaicín guarda secretos en sus callejones laberínticos como un amante celoso. Alquilé un pequeño taller en el barrio del Sacromonte, entre cuevas blancas que ahora sirven de bares flamencos. Y empecé a pintar los atardeceres sobre la Sierra Nevada. Esos rojos furiosos que parecen sangrar en el cielo. Fue allí donde la vi por primera vez, Verónica López. De la misma edad que yo. Con el cabello negro como las noches sin luna y ojos que brillaban como los mosaicos de la mezquita catedral. Trabajaba como guía en la Alhambra, contando historias de sultanes y jardines perdidos con una voz que envolvía como el jazmín en verano. La encontré un día de tormenta, cuando el viento azotaba las murallas y yo buscaba refugio bajo un arco de herradura. ¿Estás perdida? ¿Extranjera?, me preguntó, con esa sonrisa torcida que después aprendería a amar. No era extranjera, solo una andaluza más. Pero en sus ojos vi un destello de curiosidad que me desarmó. Hablamos durante horas, sentadas en un banco de mármol mientras la lluvia golpeaba las hojas de los naranjos. Me contó de su infancia en Sevilla, de bailes en la Feria de Abril donde su padre, un torero retirado, la obligaba a desfilar con mantilla, y de cómo odiaba el peso de las expectativas familiares. Yo le hablé de mis cuadros, de cómo cada trazo era un grito ahogado contra el mundo que nos juzga. Al final de la tarde, cuando el sol asomó tímido, me dio su número garabateado en un boleto de entrada. Vuelve mañana, Marta. La Alhambra no se acaba en un día. Y volví. Día tras día. Nuestras vidas se entretejieron como las celosías de los palacios nazaríes. Paseábamos por el Generalife, donde los surtidores susurraban promesas. Y nos besábamos a escondidas en los rincones del patio de los Leones, con el miedo de que un turista nos descubriera. Verónica era fuego y ternura, me regalaba postales antiguas de Granada con dedicatorias en verso. Como en tus ojos, el paraíso que Al-Ándalus prometió. Y yo le pintaba retratos donde su rostro emergía de sombras violetas, capturando esa vulnerabilidad que solo yo conocía. Nuestras noches eran rituales secretos en mi taller, con vino de la Alpujarra y el eco lejano del cante jondo. Hablando hasta el amanecer de sueños imposibles, huir a Barcelona, donde nadie nos miraría mal. O abrir una galería juntas en las cuevas del Sacromonte. Pero el amor en Granada no es solo romance, es un torbellino de pasiones y sombras. Verónica guardaba un secreto que yo intuía en sus silencios, en la forma en que desviaba la mirada cuando hablábamos de familias. Su padre, el legendario torero El Valiente, era un hombre de honor antiguo, de esos que ven el mundo en blanco y negro.
Y su madre. Una devota de la Virgen de la Macarena. Soñaba con nietos y bodas en la Catedral de Sevilla. Verónica era su única hija. La joya de la corona. Y desde niña la habían destinado a un matrimonio ventajoso con un empresario de Málaga. Un tal Diego. Que olía a colonia cara y ambición. Es solo un arreglo. Marta. Me susurró una noche. Con la cabeza en mi regazo. No lo amo. Te amo a ti. Pero si se enteran. No terminó la frase. Yo la abracé. Ignorando el nudo en mi estómago. Convencida de que nuestro amor era más fuerte que las cadenas de la tradición. Los meses pasaron en una danza precaria. Yo exponía mis cuadros en una pequeña galería del Realejo. Y Verónica asistía disfrazada de amiga. Aplaudiendo desde la penumbra. Vendí mi primera obra importante, un lienzo de la Alhambra al alba. Con 2 siluetas entrelazadas en el fondo. Inspirado en nosotras. El crítico lo llamó un himno a la pasión prohibida. Y yo sonreí. Pensando en lo cerca que estaba de la verdad. Pero la felicidad era frágil como el azulejo agrietado. Una tarde. Mientras pintaba en el taller. Recibí una llamada de mi hermana menor. Ana. Que aún vivía en Córdoba. Marta. Mamá está enferma. Regresa. Por favor. Mi madre. La misma que me había expulsado. Ahora yacía en una cama de hospital con un cáncer que devoraba sus fuerzas. El mundo se tambaleó. ¿Volver? ¿Enfrentar el pasado que me había marcado como una herejía? Verónica me acompañó en el tren a Córdoba. Sosteniendo mi mano bajo la manta que nos cubría. Estaré contigo. Prometió. Pero en la estación. Su teléfono vibró insistentemente. Lo ignoró al principio. Pero al final contestó en voz baja. Oí fragmentos, papá. No. Diego está aquí. La boda. Colgó con el rostro pálido. Y cuando le pregunté. Mintió. Nada. Trabajo. Esa mentira fue la primera grieta en nuestra armadura. En Córdoba. Mientras velaba a mi madre, quien, en un arrebato de debilidad, me pidió perdón entre lágrimas. Susurrando, Dios me ha mostrado tu luz. Hija. Verónica se alejó. Recibía mensajes constantes. Salía a llamar a su familia. Y volvía con excusas que olían a humo de mentiras. Una noche. Exhausta por el hospital. La confronté en el patio de la casa familiar. Bajo un limonero que goteaba savia como lágrimas. ¿Qué pasa? ¿Verónica? ¿Es Diego? ¿Vas a casarte con él? Ella se derrumbó. Confesando todo, la presión de su padre. Que amenazaba con desheredarla si no cumplía, la boda fijada para Navidad en Sevilla. Un espectáculo de flamenco y rosas blancas que la asfixiaba. Te amo. Marta. Pero no puedo destruir a mi familia. No soy tan valiente como tú. Sus palabras me cortaron como un cuchillo de plata. ¿Valiente? Yo. Que había huido. Que pintaba dolores en lugar de vivirlos. La abracé. Jurando que lo resolveríamos juntas. Pero en mi interior. La duda se enraizó como hiedra venenosa. Regresamos a Granada con mi madre estabilizada. Pero el veneno se extendió. Empecé a notar ausencias, Verónica desaparecía por horas. Alegando turnos extras en la Alhambra. Pero yo la veía en fotos de redes sociales. Sonriendo junto a Diego en fiestas de la alta sociedad malagueña. Una amiga común.
Una bailarina del Sacromonte llamada Carmen. Me lo confirmó una noche en un tablao. Con el taconeo de las zapatillas ahogando mis sollozos. Está dividida. Marta. Él la presiona. ¿Y su padre? Es un monstruo de orgullo. La rabia me consumió. ¿Cómo podía traicionarme así? Organicé una confrontación en el taller. Rodeada de mis cuadros que ahora parecían burlarse de mí, siluetas rotas. Colores sangrantes. Ella llegó tarde. Con el aroma de perfume ajeno en la piel. Dime la verdad. Verónica. ¿Lo amas? Lágrimas rodaron por sus mejillas. Pero negó con la cabeza. No. Es un arreglo. Pero si rompo todo. Pierdo mi herencia. Mi lugar en el mundo. Tú no entiendes. Marta. En Andalucía. Una mujer como nosotras. La interrumpí con un grito. ¿Como nosotras? Somos amantes. No pecados. La discusión escaló. Palabras como flechas, yo la acusé de cobardía. Ella de egoísmo. En un arrebato. Le mostré una carta que había escrito. Planeando nuestra huida a París. Pero ella la rompió. Sollozando no puedo. Esa noche. Se fue. Dejando el taller en silencio roto solo por el viento de la sierra. Los días siguientes fueron un infierno de aislamiento. Pintaba furiosamente. Trazos negros que devoraban el lienzo. Y evitaba los lugares que nos unían, la Alhambra. El Paseo de los Tristes. Mi exposición en Madrid se acercaba. Una oportunidad para escapar. Pero el corazón me pesaba como una cruz de procesión. Una mañana. Carmen me trajo una noticia que me heló la sangre. Verónica había sido vista con Diego en la catedral. Probando anillos. La furia me cegó. Corrí al Albaicín. Subiendo las cuestas empinadas hasta su apartamento. Un rincón con vistas a la Fortaleza Roja. Golpeé la puerta hasta que abrió. Despeinada y con ojeras que delataban noches en vela. Mientes. Estás con él. Grité. Empujándola contra la pared. Ella se defendió. Lágrimas mezclándose con rabia, es mi padre quien lo arregla. Vino anoche. Me amenazó con cortarme el dinero. Con echarme como a un perro. Pero en su mesita. Vi una foto, ella y Diego. Sonrientes en una corrida. ¿Y esto? ¿Otro arreglo? El caos estalló. Nos gritamos. Nos abrazamos. Nos separamos en un torbellino de amor y odio. Al final. Exhausta. Confesó el peor secreto, estaba embarazada. No de mí. Claro. Sino de una noche de debilidad con Diego. Meses atrás. Antes de que nuestro amor floreciera del todo. Fue un error. Marta. Bebí demasiado en una fiesta familiar. No lo planeé. Pero ahora. Es real. El mundo se derrumbó. Embarazada. La palabra resonó como un quejido de guitarra flamenca. Me aparté. El dolor tan agudo que sentí sangre en la boca de morder mi labio. ¿Y yo qué soy? ¿Verónica? ¿Un capricho? ¿Una aventura hasta que la vida te obligue a lo correcto? Ella cayó de rodillas. Suplicando, eres mi alma. Pero este niño. No puedo abortarlo. Mi fe. Mi familia. La fe. Esa palabra que nos había separado desde el principio. Salí corriendo.
bajando las cuestas a trompicones, hasta llegar a los pies de la Alhambra, donde la sangre metafórica, pero tan real, se acumuló en mi alma. Los días que siguieron fueron un borrón de gris andaluz, como si Granada se hubiera envuelto en una niebla de bochorno eterno. Me encerré en el taller, rechazando llamadas de Carmen, ignorando las invitaciones a la Feria de las Flores que llenaban las calles de olores a jazmín y azahar. Pintaba sin parar, lienzos de torbellinos rojos, figuras entrelazadas que se desgarraban en silencio. Rostros, el suyo, disueltos en lágrimas de acuarela. Mi madre, desde Córdoba, me enviaba mensajes de ánimo: la Virgen te guía. Hija, el amor verdadero resiste las tormentas. ¿Verdadero? El mío se sentía como una procesión de penitentes, cargando cruces demasiado pesadas. Verónica no me buscó al principio. Su silencio era una puñalada más profunda que cualquier palabra. Imaginaba su vida continuando, visitas al médico en la clínica universitaria, con Diego a su lado fingiendo paternidad, cenas familiares donde su madre tejía mantillas para el bebé, ignorante de los secretos que pudrían el nido. Una noche, incapaz de dormir, subí al mirador de San Nicolás, ese balcón al mundo donde los turistas fotografían la Alhambra iluminada como una joya en la oscuridad. Me senté en el borde, con una botella de manzanilla robada de mi despensa, y lloré hasta que el alba tiñó de rosa las torres. Allí, entre gitanos que tocaban guitarra y vendedores de castañas, juré odiarla. Pero el odio es un fuego que quema al que lo enciende. Y el mío me dejó cenizas. La ruptura con mi pasado llegó con la exposición en Madrid. Empaqué mis cuadros en una furgoneta alquilada, conduciendo por la A92 con la radio sintonizada en tangos argentinos, esa melancolía que duele como el flamenco. Madrid era un torbellino de luces y prisas, tan diferente de la languidez granadina. La Galería, en el barrio de Malasaña, era un espacio loft con paredes de ladrillo visto y focos que proyectaban sombras dramáticas. Mi exposición se titulaba Sombras de Al-Ándalus. Y los críticos llegaron en tropel. Ruiz captura la esencia del amor prohibido en la tradición española, escribió uno en El País. Vendí 3 piezas el primer día, incluyendo el lienzo de las siluetas entrelazadas. El dinero era libertad, pensé en mudarme a Barcelona. O incluso a París, lejos de los ecos de Verónica. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza, me jugó una mala pasada. 2 días después de la inauguración, mientras firmaba catálogos en la galería, entró ella. Verónica, con el vientre apenas insinuado bajo un vestido suelto de lino blanco, el cabello recogido en un moño desordenado y los ojos hinchados de quien no duerme. La sala se congeló para mí, el bullicio de los invitados se convirtió en un zumbido lejano. ¿Qué haces aquí?, susurré, arrastrándola a un rincón detrás de un biombo. Vine a verte triunfar, dijo, con voz quebrada. Leí sobre tu exposición en el periódico de Sevilla. Tomé el AVE esta mañana. Su mano rozó su abdomen. Un gesto inconsciente que me dolió como un latigazo. ¿Y Diego? ¿Tu familia? Ella bajó la mirada. Les dije que necesitaba espacio, que estaba enferma. Pero no aguanto más. Marta. Cada día sin ti es una muerte lenta. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y en ese instante, la vi tal como era, no una traidora, sino una mujer atrapada en las redes de un honor que no eligió. La abracé, inhalando su aroma a lavanda y sal. Y por un momento, el mundo se redujo a nosotras dos.
en esa burbuja madrileña ajena a Granada. Pasamos la noche en mi hotel. Un rincón modesto en la Gran Vía. Hablando hasta que el amanecer pintó las cortinas de oro. Me contó todo, como Diego. Al saber del embarazo. Había exigido la boda acelerada. Viéndolo como una victoria para su linaje, como su padre. Con su bastón de ébano y su orgullo de torero. La había encerrado en discusiones eternas. Recordándole deudas familiares y el escándalo que supondría un hijo ilegítimo. Me siento como una de esas princesas moras encerradas en la Torre de Comares. Confesó. Con amargura. Invisible. Pero vigilada. Yo le hablé de mi madre. De cómo su perdón tardío me había sanado una herida. Y de cómo el arte era mi rebelión silenciosa. ¿Podemos huir juntas? Propuse. Con el dinero de las ventas. Alquilamos un piso en el barrio gótico. Tú. Yo y el bebé. Lo criaremos como nuestro. Sus ojos se iluminaron. Pero la duda persistía como una sombra en el techo. Marta. ¿Y si no soy suficiente? ¿Y si este niño me ata para siempre a ellos? La besé. Sellando la promesa con labios que sabían a esperanza y vino tinto. Al día siguiente. Regresamos a Granada en tren. Con planes trazados en servilletas, ella renunciaría a su trabajo en la Alhambra. Yo cerraría el taller temporalmente. Y juntas enfrentaríamos a las familias. Era un sueño frágil. Pero en ese momento. Lo creímos posible. Sin embargo. La realidad andaluza es terca como la tierra reseca. Al llegar a la estación de Granada. Un coche negro esperaba, su padre. El imponente López el Valiente. Con bigote canoso y mirada de acero. Flanqueado por Diego. Que fumaba un puro con aire de propietario. Verónica. Sube al coche. Ahora. Ordenó él. Ignorándome como si fuera una sombra. Ella palideció. Aferrándose a mi mano. Papá. Escúchame. Marta y yo. La interrupción fue brutal silencio. ¿Crees que no sé de tus devaneos? Ese embarazo es una bendición de Dios para enderezar tu camino. Diego me miró por primera vez. Con desprecio, déjala en paz. Artista. No eres más que una distracción. El enfrentamiento estalló en la acera. Bajo la mirada curiosa de los transeúntes. Verónica gritó: la amo. Papá. No me casaré con él. Su padre la zarandeó. Un gesto que me hizo avanzar. Pero Diego me bloqueó. Vete. O llamo a la policía por escándalo. La escena atrajo a un guardia civil. Que me dio con voz calmada. Separándonos. Verónica subió al coche en lágrimas. Lanzándome una mirada de auxilio que me partió el alma. Corrí tras ellos hasta que el vehículo se perdió en las curvas de la A395. Dejando solo polvo y mi impotencia. Esa noche. Sola en el taller. El odio regresó con fuerza. Llamé a Carmen. Que llegó con una botella de anís y consejos de gitana, en el Sacromonte. El amor se gana con fuego. No con súplicas. Planeamos una intervención, irrumpir en la casa familiar de Verónica en el Albaicín. Una villa con patio de azulejos y rejas forjadas. Pero al amanecer. Recibí un mensaje suyo: no vengas. Lo empeorarás. Te amo. Pero debo proteger al bebé. Proteger. La palabra me enfureció. ¿Protegerme a mí de quién? ¿O proteger su secreto? La semana siguiente fue un vía crucis.
Evité los lugares emblemáticos, el mercado de San Agustín, donde comprábamos frutas maduras, la Plaza Nueva, donde bailábamos al son de guitarras callejeras. Me sumergí en el trabajo, preparando envíos a Madrid. Pero cada pincelada era un lamento. Mi madre vino de visita, frágil pero resuelta, y me encontró hecha un ovillo entre lienzos. Hija, el amor no es posesión. Es soltar. Como las palomas en la Virgen del Sagrario. Sus palabras, nacidas de su propia culpa, me calmaron. Juntas cocinamos gazpacho en el taller. Y por primera vez, le conté todo sobre Verónica. Ora por ella, dijo. Y por ti. Pero el destino intervino de nuevo. Esta vez con crueldad. Una tarde, mientras caminaba por las calles del Realejo, oí su voz en una terraza, Verónica, riendo con Diego y un grupo de amigos. El vientre más pronunciado bajo una blusa holgada. Me escondí tras una columna. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. No era risa forzada, era genuina. Teñida de resignación pero real. ¿Había cedido? ¿O era parte del juego? Esa noche, irrumpí en su apartamento, usando la llave que aún guardaba. La encontré empacando, con maletas abiertas y fotos familiares esparcidas. ¿Qué haces?, exigí. Ella se giró, sorprendida pero no arrepentida. Me mudo con Diego. A Málaga. La boda es en 2 semanas. El mundo se inclinó. ¿Y el bebé? Nuestra promesa. Lágrimas frescas. El bebé necesita un padre. Marta. Un nombre. Mi familia. No sobrevivirán al escándalo. Tú eres libre, vuela a Madrid. Pinta el mundo. Yo. Esto es mi cruz. La abofeteé. No con fuerza. Pero lo suficiente para que el sonido resonara como un trueno. Cobarde. Me traicionas por un título y una casa grande. Ella no se defendió, solo sollozó. Y en ese abrazo final, sentí su vientre contra mí. Una vida inocente entre nosotras. Salí a la noche granadina, corriendo hacia la Alhambra, donde las luces parpadeaban como estrellas caídas. Me arrodillé en el patio de los Arrayanes, tocando el agua de la fuente. Y grité al cielo: ¿por qué? ¿Dios de los moros y los cristianos? La respuesta fue el viento. Frío y sin piedad. El tiempo en Granada se volvió un río turbio, arrastrándome hacia un mar de resignación que no pedí. Vendí el taller a una pareja de ceramistas de Jaén. Empaqué mis cuadros en cajas polvorientas y reservé un billete a Madrid. Pero antes, necesitaba cerrar el círculo, una última visita a los lugares que nos definieron. Subí al Generalife sola, paseando por los jardines donde una vez Verónica me había leído poemas de Lorca, Verde que te quiero verde. Y dejé una flor marchita en el banco donde nos besamos por primera vez. El Albaicín, con sus teterías marroquíes y olores a té de menta, me pareció un laberinto de recuerdos traicioneros. Incluso el Sacromonte, con su duende flamenco, sonaba a lamentos por nosotras. Carmen me organizó una despedida discreta en un tablao escondido, vino, jamón de Trevélez y un cante que desgarraba el alma. No te vayas sin pelear, Marta, insistió, con sus ojos negros brillantes. El amor en Andalucía no muere fácil. Le conté de la noche en el apartamento, de la bofetada y las maletas. Ella negó con la cabeza.
Hay más. Su padre la presiona con deudas, la finca familiar en Sevilla está en quiebra por las apuestas de toros. Diego es el salvavidas. La revelación me golpeó como una cornada. ¿Deudas? Todo por dinero. La rabia renació. Pero ahora teñida de compasión. Verónica no era solo cobarde, era prisionera de un legado que la ahogaba. Decidí confrontar a su padre. Era una locura. Pero en Granada. Las locuras se disfrazan de orgullo. Me presenté en su villa del Albaicín una mañana de niebla. Vestida con mi mejor traje de pintora, falda negra y blusa de lino. Con un lienzo bajo el brazo, un retrato de Verónica que había pintado en secreto. Su rostro radiante como la luna sobre la sierra. El mayordomo. Un hombre curtido con acento sevillano. Me hizo pasar al salón. Donde López el Valiente fumaba un habano frente a un retrato de sí mismo en la plaza de toros. Era un hombre de 60 años. Alto y encorvado por las artritis. Con ojos que habían visto muerte en la arena. ¿Qué quiere una niñata como tú? Gruñó. Sin levantarse. Le mostré el cuadro. Esto es Verónica. No la mercancía que cree. Su risa fue un rugido seco. Amor de mujeres. Bah. Fantasías de ciudadanas. Mi hija necesita un hombre. Un heredero. Tú. Eres un capricho que la distrae de su deber. Le hablé de nosotras. De los besos en la Alhambra. De los sueños compartidos. Él escuchó. Impasible. Pero vi un temblor en su mano. La amo. Señor. Y ella a mí. Déjela elegir. Se levantó. Acercándose al cuadro. Y por un instante. Vi nostalgia en su mirada, quizá recordaba a su propia esposa. Muerta joven en un parto. El honor no elige. Muchacha. La protege. Vete. Antes de que llame a Diego. Salí derrotada. Pero planté una semilla. Esa tarde. Recibí una llamada de Verónica, papá me lo contó. ¿Por qué lo hiciste? Su voz era un hilo frágil. Porque mereces libertad. Silencio largo. Marta. La boda se cancela. El bebé. Lo perderé. Complicaciones. El mundo se detuvo. Corrí al Hospital Virgen de las Nieves. Donde la encontré en una habitación blanca. Conectada a monitores que pitaban como relojes rotos. Su vientre ya no se insinuaba, el médico. Un andaluz de barba gris. Explicó, aborto espontáneo. Estrés acumulado. Ella yacía pálida. Con la mano en el vacío donde había estado la vida. Me senté a su lado. Sosteniendo su mano helada. Lo siento. Susurré. Ella negó con la cabeza. Era demasiado pronto. Demasiado frágil. Como nosotras. Hablamos en susurros, de la presión familiar. De cómo el embarazo había sido su excusa para posponer la ruptura. De miedos que nos devoraban. Te traicioné por miedo. Marta. Pero ahora. Lo veo claro. Sin ti. Soy una sombra. Lágrimas compartidas. Y en ese dolor. Una reconciliación tentativa. Su padre entró esa noche. Solo. Y se arrodilló junto a la cama, un gesto que nadie en Granada olvidaría. Hija. Perdóname. El orgullo me cegó. No mencionó el cuadro.
pero lo colgó en el salón al día siguiente. La recuperación fue lenta. Como el deshielo en la Sierra Nevada. Verónica dejó la Alhambra. Y juntas abrimos un pequeño café en el Realejo, el Jardín de las Sombras. Con mis cuadros en las paredes y sus relatos de historia en las tardes. Su familia. A regañadientes. Aceptó, su padre vendió parte de la finca para saldar deudas. Y Diego desapareció en Málaga. Murmurando de mujeres locas. Mi madre vino para la inauguración. Abrazando a Verónica como a una hija. Y juntas rezamos un Padre Nuestro laico bajo los naranjos. Pero la paz era ilusoria. Un mes después. Una carta llegó de Sevilla, anónima. Con recortes de periódico sobre escándalos lésbicos en Granada. Alguien, quizá un sirviente resentido. O un pariente chismoso, había filtrado nuestra historia. Los murmullos empezaron, en el mercado. En las misas. En los bares del Sacromonte. Verónica se hundió. Negándose a salir, yo pintaba furiosamente. Pero las ventas cayeron. Nos van a destruir. Dijo una noche. Acurrucada en el sofá del café cerrado. La sociedad aquí. No perdona. El clímax llegó en la feria de agosto. Cuando Granada se viste de luces y vino. Habíamos planeado un recital poético en el café. Invitando a Carmen y amigos del arte. Pero en medio del evento. Irrumpió un grupo de hombres, borrachos de la Plaza de Toros. Liderados por un primo lejano de Verónica. Gritando, pecadoras. La Alhambra no es para vuestras porquerías. Volcaron mesas. Rompieron un cuadro mío. Y uno de ellos empujó a Verónica contra la pared. El caos estalló, Carmen blandió una guitarra como arma. Yo grité por ayuda. Y los vecinos llamaron a la policía. En la refriega. Verónica se golpeó la cabeza. Abriendo una herida que sangraba profusamente, no mucho. Pero suficiente para teñir el suelo de rojo. La vi caer. Y el tiempo se detuvo. La sangre se acumuló a mis pies. Dio su última advertencia, pero ya había perdido toda oportunidad de callar. Grité su nombre. Apartando al agresor. Y en ese instante. El mundo entero se volvió testigo de nuestro amor. La policía llegó. Arrestando a los vándalos. Y su padre. Alertado. Apareció como un toro enfurecido. Defendiendo a su hija con puños que una vez mataron bestias. Fuera de aquí. Ella es mi sangre. Rugió. En el hospital. Mientras le cosían la herida, 7 puntos. Nada grave. Verónica me miró con ojos claros. Basta de escondernos. Marta. Que el mundo sepa. Al día siguiente. Concedió una entrevista a un periódico local, amo a una mujer. Y Granada. Mi Granada. Debe aprender a amar también. El escándalo explotó, columnas en El Ideal. Debates en radios sevillanas. Hasta un artículo en El País sobre el renacer LGTB en Andalucía. Su padre. En un gesto final de redención. Donó la finca remanente a una asociación por derechos queer en Sevilla. La herida de Verónica cicatrizó rápido. Como las promesas que se renuevan en las fuentes de la Alhambra. Pero las nuestras tardaron más en sanar. El café El Jardín de las Sombras se convirtió en un faro, turistas curiosos venían por los relatos. Locales por el valor que irradiaba. Mis cuadros se vendían en subastas de Madrid. Inspirados ahora en resiliencia, colores que emergían de la oscuridad. Como el alba sobre el Genil. Verónica. Liberada de las cadenas paternas. Empezó a escribir,
Memorias de una hija de torero que eligió el amor sobre el honor. Publicadas en una editorial de Barcelona con prólogo de una feminista andaluza. Pero la verdadera prueba vino con el juicio a los vándalos. En la Audiencia Provincial de Granada. Un edificio de justicia fría con ecos de historia. Testificamos juntas. El primo de Verónica. Ese fanático de crucifijo al cuello. Nos miró con odio mientras declaraba: defendí el decoro cristiano. Yo. Desde el estrado. Hablé con voz firme: el decoro no es odio. Señor. Es amar sin cadenas. Verónica añadió: mi amor por Marta no es pecado, es salvación. El juez. Un hombre de Jaén con acento suave. Condenó a los culpables a trabajos comunitarios en asociaciones LGTB, un veredicto que hizo historia en los anales granadinos. Su padre cambió en silencio. Dejó los sabanos. Se unió a un grupo de ex-toreros por la paz. Y una tarde. En el café. Me dio un abrazo torpe: cuida de mi niña. Marta. Eres más valiente que yo en la plaza. Mi madre. Visitándonos con frecuencia. Tejía bufandas para el futuro. Soñando con nosotras en una casita de la Alpujarra. Hasta Carmen encontró su par, una violinista vasca que tocaba en el tablao. Y juntas formaban un cuarteto que llenaba las noches de duende. No todo fue rosa. Hubo noches de duda. Cuando Verónica despertaba sudando por sueños de bodas forzadas. O yo pintaba sombras que recordaban la sangre en el suelo. Discutíamos por tonterías el orden del café. Los planes de viaje. Pero cada reconciliación era más profunda. Como raíces que se entrelazan en tierra fértil. Viajamos a Sevilla. No para la feria. Sino para una manifestación del orgullo. Marchando de la mano por las calles donde una vez Verónica desfilara con mantilla. Mira. Ahora bailo por mí. Dijo. Riendo bajo la lluvia de confeti arcoíris. Un año después. En el aniversario de nuestra primera noche. Subimos a la Torre de la Vela en la Alhambra, permitido solo para nosotras. Gracias a un contacto de Verónica. Bajo las estrellas. Con la ciudad a nuestros pies como un tapiz de luces. Le propuse matrimonio. No con anillo de oro. Sino con un pincel y un cuaderno, pintemos nuestra vida juntas. Verónica. ¿Aceptas? Ella lloró. Asintiendo. Y nos besamos con el viento de la sierra como testigo. La boda fue sencilla. En el Generalife, familia. Amigos. Carmen cantando un fandango adaptado. Y su padre dando el sí con voz ronca. Hoy. 5 años después. Granada es nuestro lienzo. Tenemos una hija adoptiva. Una niña de ojos verdes como los míos y cabello negro como el de Verónica. Rescatada de un orfanato en Córdoba. La llamamos Alba. Por el amanecer que nos salvó. El café prospera. Con talleres de arte donde enseño a jóvenes a pintar sus verdades. Verónica publica su segundo libro. ¿Y su padre? Abuelo orgulloso. La mima con cuentos de toros que terminan en moralejas de libertad. A veces. Miro la sangre seca en mis recuerdos, esa que se acumuló aquella noche, y agradezco. Fue la advertencia que nos impulsó a elegir. En Andalucía. Donde el amor ha sido siempre un drama de pasiones y orgullos. Nosotras escribimos el epílogo, no una tragedia. Sino una epopeya humanista. De 2 mujeres que sangraron para florecer. Y en las calles empedradas de Granada. Nuestro amor susurra como el agua de las fuentes, eterno. Rebelde. Vivo.